Eekelcamp an eisem Debbie, wat elo grad e ganz grousse Feeler gemaach huet. D'Debbie huet nämlech geroch um Pâté. Dat war natierlech Debbie net esou gutt, ne? Nee, et huet net gutt geroch. Ja, an mir hunn och schonn dem Debbie dat heiten, mir hunn esou eng improviséiert, ech hu sou eng Tut, wéi een se aus dem Fliger kennt, ne, wann et da elo sollt, mir hunn zwar keng Turbulenzen hei, mee et ass méiglech, dass et da elo gläich net esou gutt wäert sinn. Du weess, wat et ze iesse gëtt? Ja, also et gëtt Schwéngskapp-Gelee, an dat gefruer vu mir. An ech géif dech da elo frëndlechst bieden, dann un den Teller ze trieden. Debbie iwwerleet sech dat gutt, hëlt déi éischt, an da kucke mer mol. Debbie, ass et dat Schlëmmt oder ass et dat. Ah! A lass geet et. An haart, he? Ja, dat ass esou bei der Glace. Villäicht einfach mol enke sou am Ganzen. Ech géif et elo net ze dacks richen, Debbie. An da mengen ech, ja, du gell? Wéi schmaacht dat? Ass ok. Ah, voilà, sot ech dat dann net. Mir wäerten dat elo am A behalen, dir wäert dat am Ouer mat eis zesumme behalen, well ech si mer sécher, ech schätze sou 5, 10 Minutte wäers de awer brauchen fir dat Stéck do. Oh, op d'mannst, jo. Wat ass dat Wäisst do? Sinn dat Schanken nach, oder? Nee, Knorpel. Knorp, mmh, gefruerene Knorpel um kuerz no 6. Dat ass d'Eekelcamp. Courage Debbie! An d'Debbie kämpft nach ëmmer hei an der Morning Show. Et ass d'Eekelcamp am Schwéngskapp mat der Glace. An Debbie, wéi gesäit aus bei dir? Nee, geet net méi. Debbie, hält op! Debbie, wéi? Was ist lass? Nee, dat geet net, dat ass ze eekleg. D'Debbie packt et net. Du sees, et gëtt näischt? Nee, dat ass fäerdeg fir haut. Ja, also et, ha, Debbie, ech giff jo gären dat gëlle loossen, mee et ass wierklech net ganz der Däiwel vill, wéi der gläich op eisem Video och kënnt gesinn. Debbie! Jo. Oh, dat deet mer lo e bësse leed fir dech. Jo. Debbie huet gutt gekämpft. Vum ganzen Eldoradioland en fetten Applaus. Debbie, dann kriss du trotzdem vun eis natierlech en Chico, ne? Eise Maskottchen am Plüsch gëtt et fir dech. An selbstverständlech däerfs du och de Pâté mat heem huelen. Nee, merci. Wat e bisschen opgedéint ass. Dat ass Bio, dat ass ganz, ganz lecker héier.